Eesti Vabariigi valitsuse otsusega algatati 2022. Aasta maikuus Soodla harjutusvälja eriplaneering. Planeeringu ala asub Kaitseväe keskpolügooni kõrval, hõivates märkimisväärse osa Põhja-Kõrvemaa looduskaitsealast. Soodla harjutusväljale kavandatakse 3 laske- ja õppevälja, liikumisteed ja 3 ühendusteed keskpolügooniga. Aasta märtsis toimusid Kuusalu ja Kehra rahvamajades eriplaneeringu eskiisi ja keskkonnamõju hindamisprogrammi avalikud arutelud. Arutelud tõid kokku palju rahvast ning läksid kohati üsna tuliseks. Ma kas te saite aru, et praegu vastasid väga konkreetselt, see otsustatud. See on otsustatud. See on otsustatud. Jaa, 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 okei. Ja siin, mis praegu see on näitemäng. Harjutusväljad on ja nende laiendamine on otseselt seotud siis Eesti riigi kaitsevõimega. Kui me vaatame julgeoleku olukorrale laiemalt otsa ja näeme seda, mis maailmas laiemalt toimub, siis selle tõttu on ka Eesti ise pidanud siis investeerima täiendavatesse relvasüsteemidesse, hankinud laskemoona ja on täiesti adekvaatne, et seda on ka siis vajalik kasutada läbi siis harjutamise. Tänased harjutusväljad on tegelikult väga suures ulatuses juba koormatud, mis tähendab seda, et ka täiendavaks harjutusvõimaluste tekkimiseks tulebki neid lihtsalt laiendada. Ja see siis kehtib ka Soodla puhul. Tegemist on planeerimisseaduse kohase avaliku arutelu ja väljapanekuga. Ja on tavapärane, et tutvustatakse siis seda, mida teha plaanitakse. Et kahjuks riigi eriplaneeringu puhul seda arvestamise ruumi eriti palju ei ole, eriti kui me räägime kaitseväe vajaduste realiseerimisest. Need on tegevused ja objektid, mida ilmselt ilma riigi eriplaneeringuta me ei viigi ellu, sest et me kunagi ei jõua lahenduseni, mis kõigile sobib. Ja Soodla harjutusvälja loomisele siis alternatiive tegelikult ei ole, neid on kaalutud. Selles piirkonnas on siis arvestada võetud siis keskpolügooni lähedust ja kogu see tegevus siis, mis siis selles piirkonnas käib, arvestab sellega, et see on selleks siis kõige sobivam ala. Ja see kaalumine on tegelikult tehtud ära juba varasemalt. See on tehtud aastal 2015, siis kui Vabariigi valitsus otsustas selle harjutusvälja loomise. Ja sellest, mis siis see protsess, mis siis praegu käib, on siis riigi eriplaneeringu protsess, mis siis seda täpselt piiri siis täpsustab, paneb paika siis need tingimused, et kuidas seda harjutusvälja laiendada, milline on see ehituslik pool seal, mida saab rajada, mida mitte, mis on asjaolud, millega tuleb arvestada ja nii edasi. Kohalikele elanikele on kõige olulisemaks häiringuks seoses harjutusväljaga müra ning liikumispiirangud. Ja see müratase, mis täna tegelikult tekib kogu selles piirkonnas, see ei ole kuidagi võrreldav sellega, mis siin on toimunud varasematel aastatel. Et see müratase kasvab siin kordades ja me ei räägi täna nagu mõnest kilomeetrist, kuhu see müra ulatub, vaid me räägime kümnetest kilomeetritest, kuhu see müra ulatub. Me analüüsime ka harjutusväljaga kaasnevat müra. Selleks siis me eriplaneeringu koostamise käigus viime läbi ka müramodelleerimise, mis annab meile siis täpsema pildi sellest, et kuidas see müra siis sellel alal levib ja pakub siis ka võimalike nagu lahendused, kuidas seda siis oleks võimalik siis leevendada kohalikule kogukonnale. Mõjuhinnang ei arvesta kinnisvara väärtuste langus, turismiettevõtete siis ütleme nii, et käibe langus ei. Need on inimeste ootused, aga neid me ei saa lahendada planeerimispotsetsega. Need on eeskätt ettepanekud poliitikutele ja nendega kaasnevad rahalised vajadused. Ja see on see osa, kus siis poliitikutele on oma roll mängida. Mida ja kui palju me saame ja oleme valmis kompenseerima. Ja me liigume täpselt nii kiiresti, kui see võimalik on. Et kõik mõjuhindamised tulevad ja käivad täpselt nii kiiresti, kui nad siis käivad. Et kõige positiivsemat prognooside kohaselt saame me jõuda planeeringu kehtestamiseni 2024. Aasta lõpuks.